Pini birta pangchang along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta pangchang arju-ik tha. Vosik niphai 19 arni Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along karlitang Longki Terang abarim SGB arong kachevoi ningkan kethom kechok arni adon arap atum pen kachikimo do. Karlitang Longki Terang abarim SGB, achor Kabin Teronpi, akorte Rajendro Terang SGB, asopo Chandro Terang, asopo Joydhos Terang lapen akorte ingjir, aso asu adon arap rongmekar atum pensi Karlitang Longki Terang abarim SGB aphan kachikimo ajaimek pachunponlo. Alangli akai alamo arjupon-ik sinang. Longki Terang SGB, 1959 aningkan Vosik achiklo niphai 30 arni alangli pirthe nanghachelo. Alangli asarbura amen Karlitang Baliram Terang lapen asarpi amen Karlitang Kasang Ronghangpi. Alanglitum korte ingjir bang sirkep do. Theso Ajur LP School alongsi lo charli pangchenglo. Hem kachoboche Longki Terang lapusonsi asarbura Karlitang Baliram Terang rong asar rong rupsai keklem kedam cherap chetodunbomsi pari somardun. Lasonsi alangli Karbi Anglong Autonomous Council along Grade 4 chokomar klemdunbom ahutsi Sangpi Kabin Teronpi pen chepachor cheparuplo. Alanglitum asomar bang pho do. Alangli Karbi Anglong Autonomous Council keklem kedam along pen 2020 aningkan retirement mate kesang aphan vanglo. Rat asai keklem kedam rong rup along mekar do-an aphan angri angdon isi kachingthur along jongdamme. Baliram Terang arong along 2001 aningkan me rihing chethodun pen kathe-ang along kedodam longtang isilo. Lapen alangli patirpi ajoine Longrum Playground School ta isilo. Lapusonsi rong along Rongker, Vophong Rongker, tangka maha kerim lapen panahok hepin pen sai keklem ningkan isi pen ning arong chipinangji pu alamthe ensi picnic kedam ta isilo. Hem isi pen peng Hemphu, chojun choku karkli, ning isi pen kedo thekji aphan ta bor-ilo. Longki rong asar. Longki rong asar kedeng. Lapusonsi 2009 aningkan Paipai achiklo niphai 29 arni Baliram Terang rong asar chevoijuilo. Puthot asopo aklengsi Longki Terang rong asar arpu chedengdunlo. Lasonsi niphai 3 Chiti achiklo 2014 aningkan Dhonsing Terang SGB ta arong chevoijuilo. Puthot SGB arpu ta chedengnanglo. Lapusonsi khibom vangbom pen 2021 Vosik achiklo niphai 19 arni arong chevoijuilo. Lapen pini anke ningkan kethom kechok kachikimo asai kedengpon akorte ingjir asomar adon arap rongmekar longri asar SGB pilo. Lapen alanglitum kevangjilang ningkan pharo ningkan suri ahut ta kekhi kekham khei lapen rong rup keklar asai keklem lapen rong rup keklar asai keklempon thekji aphan Arnam along hirjume chohanglo. Alangli kachevoi arni. Lasi alangli kachevoi arni nelitum aphan, nelitum akesar neli pu nangthanlo kadokave kethe keding atum. Lake ning arlo kadokave ta kebisas alam mate kematha alam. Lasi nelitum akesar neli pu nangthanlo. Mo nangtum akai ahut abangke karhi karje atum aron abangke akesung ke-o. Lasi nangtum ningkan kethom le ha thiri dampin pardun ron nangtum nangchikimolo pulote lake karhi arje atum. Netum akarjong ha chomrong me chomrong so Arnam along dodun longpo pusi netum. Lasi ajano netum laso kabisas atengsi netum neli po aphan, neli pai aphan lapen non neli ik seta ningkan kethom ha thiri aron ateng akarjong hangsi ha akarjong pacho pajir kesere kadokave pisi ha toipin an nelitum labangso keklem. Lasi laso ining kebisas alamsi pini ta neli ningkan kethom kechok ta, lasi gaonbura mate rong asar labangso karli arni kachingmo. Lasi Longki Terang, inut sorkari gaonbura lapen ke rong asar. Alangli ke niphai thomkep, alangli sarbura amen Karlitang Baliram Terang, asarpi amen Karlitang Kasang Ronghangpi. Alangli charlidun Theso Ajur LP School alongsi lo charli pangchengdunlo. Lapen phli angdeng chepa-undet pen Rengbonghom High School throk angdeng an chepa-undunsi ingtonkoklo. Lo kacharli ke la-ansi ingtonkoklo. Hem kachoboche. Longki Terang lasonsi asarbura Baliram Terang rong asar rong rup sai keklem kedam cherap chetudunsi parisomardunlo. Lasonsi alangli KACC Karbi Anglong Autonomous Council along ta Grade 4 achokamar klemdunbom ahutsi Sangpi Kabin Teronpi pen chepachor cheparuplo. Alangli somar atum bangpho, alangli KACC asai klemponlo. Jongdame Baliram Terang arong along 2001 aningkan me arihing kachethordun pen kathe-ang kedodam along ta isi langdam-e. Athe ilitum Baliram Terang arong ke aphrang ke current ave, kangting kuk si do. Sita alangli kejaponsi me chethor long nangji pusi 2001, 2001 aningkan alangli patirpisi ilitum nonputa alangli patirpi ajoine si current kadokave ta me rihing ilitum chethor. Lapen alangli patirpi ajoine si Longrung playground along ta nangcherapdunlo, non playground do. La playground, school kangpu lahai along ta alangli thedung nangkacherapdun dolo. Rongker, Vophong Rongker, tangka maha kirim lapen panahok hepin pen sai keklem ning isi pen keklem kedam rong along Rongker punoi, Vophong Rongker punoi, tangka maha ilitum kachirung dodo. Sita alangli rat atangka pu matha pen sika isi ta panahok hepin pen alangli rat akam kepachun ponpon lahai ke ilitum kadokave ta theklong phronglo. Penang an aningkan abang ke alangli hemsi tangka maha kirung ta kebibi ta ilitum theklong. Lapen ningkan isi along ning karong chibisi sarpi sarpo mate dak rong adon amekar aphan picnic dam nangji pupu ta alangli keklem kedam ta do. La neli kethan para alam kali, nanglitum ta theklong. Mane asarpi sarpo aphan tame tangka avedet, tangka ne ke avedetlo pu sita alangli methang jongjung pen pocket pen bar sita picnic lason kedam ta alangli dodo. Lahai lo lake neli kethan. Sar sorkari gaonbura arpu kedeng. Lapusonsi suri sirkep Paipai chiklo 2009 aningkan, 29/8/2009 aningkan Baliram Terang rong asar arong chevoijuilo, alangli pu chevoijuilo. Puthot asopo aklengsi Longki Terang rong asar arpu chedenglo. Lapusonsi rong September, 3rd September 2014, Chiti achiklo, 2014 aningkan, apunlo Dhonsing Terang SGB ta arong chevoijuilo. Puthot SGB arpu ta chedeng nanglo. Lapusonsi alangli khibom vangbom pen kre sirkep Haru achiklo 2001 aningkan arong chevoijuilo. Tangte pini abirta pangjang abangke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.